kui klubis on täielikult rahvast on ja sa ei kuule nagu on ja siis sa tahad sõbraga kontakti saada, siis sa küsid. Tere, Twitter on täna täis tweete sellest, kuidas NASA väidetavalt väits, et täna on ainukene kuupäev aastas, kus harjad püsivad püsti. See on mõne segane välja. Väike Harry Potteri cosplay oli, sorry. Kinki värk, teate küll. Igal ühel oma voodielu. Ja fetishid. Okei, ma lõpetan. Ma ei tea, kas kõik lihtsalt huijavad. Nii et vaatame, proovime. Holy shit! Mida on? Räägite või? Muidugi räägite. Et siin all ei ole kedagi, kõrita maas siin hoiab selle püsti. What the hell? Saatsin Lisannele video sellest, kus mu Ari püsti on. Ja vaata. Ta mingi... Siis see... Mingi luua päev on. Näed. Lisanne, sinu päev, okei, nali. Ma käisin Tartu Pereliidus rääkimas noortega ja seal oli üks väike poiss. Kõik küsis küsimusi ja siis tema järsku, et kas sul armuke on või? Vanika. Ah? Vanika. Mis asja? Mis see tähendab? Kes see? Selle jaoks peab olema abielus, et oleks kõige... Armuke. Mul on mingi chiilist mingi komik kaasa, mis maitsega see on? On hea või? Oi, aga väga uluks läheb. Ta ütles tegelikult, et see on mingi piprarom või mis iganes. Ei, väga hea on! Ma arvan, et kukaid... Lütipä, kommipidu! See roheline on ka piprakombe. Ma ei tea. Ma ei tea, proovi. Alguks on väga hea. Ma otsikan. Lõpp läheb käest ära või? Iga pidu. Lõpp põleb. Nagu chili või? Ära piparda, ei! Hetke, kus ma sulle teinud olen? Riina, sa toitu sinu silt ette vaatus punased ja rohelised chiliga, aga seal lugeda ei oska või? Sura oma nägu! Ei ole vitsi siin. See on nagu mingi DJ ju. Nagu mingi kordi pitbull. Seal on baar. Ja et sinna baari saada, pead teise tõstukega sinna üles sõitma. Teadas meid vaata, et meil väga palju raha ei ole. Sa nagu, sa ei tea menüü hinda vaata. Jah, jah, siis sa sõitud alle tagasi vaata. No tere! Teised influentserid käivad baalil, noh me siin ikkagi, me ei saa ikkagi halvemad olla, me käime ikkagi Rio de Janeiro, eks ole nagu noh. Halo, halo, halo! Sa filmid Rio! Zoomi paema päiksesse, mul on seda D-vitamiini väga vaja, ma olen ikkagi Eestist. Aitäh, hea. Kas saaks palun Pärnu oma aeti? Täna on jõudnud siia Pärnu randa, Eesti vaine, nagu näeme siin on ka teisi. Klitsis lisab toonib, jah. Vaadates siin... Oi! Oh, babe! Siin on Eesti teisedki, kes seksikamad kehad. Me näeme siin... Kes esimesed on? Ma ei tea. Ema ja Linna oli juba. Ma kuulsin, et te saab seda täispaketi ka, kus on nagu ahaa, 4D enamus kõnas vaata. Oleme siin palmipuude all. Päike on kuum, päike on kuum. Igal pool on imeline loodus. Siis ma ei tea, kui Pärnu rannas on meil kohvuk. Pai ülenurve konsul korra. Kodu igatsus tuli. Oi, näed, siin müüakse maasikaid veel. Kuule, mu issi on see ju. Su isa või? Jaa! Nii või nii väike kohv. Ongi või? Kai nii või? Mis sa teed seal? Roosi! Leidsime klitsi lihtsalt universumis nii. See on meil ülenurme see ristmik, mis läheb tõrvandisse nii. Liigu sealt alt. Nii. Jõudsid sealt alt üles, on ju. Ja seda ei ole enam! Sa tõid sealt silla alt ja silda enam ei ole. Omal ajal oli niimoodi. Mis sa tegid? Tellisin teksapüksid endale. Netist või? Wishist või? Wishist, noh. Sa tellisidki Wishist endale. Imitatsioon on vägev. Vau, kui lahe. Pane käsi tasku. Pane käe tasku, näed niimisi. Vahi! Ja Peppu peal on ka taskud, näed sa. Aga sa said 2 teemite, 3 teema vaatan. Siis nad juba see teksariiegi ju. Nööp on isegi ees ja lukk on ees, näed. Vahi, aga need oskavad hästi maalida, kuule. Hästi oskavad joonistada. Ood näid, seest on mingi hall või? Nagu pongs, miks, oota, miks see nii kõrge on? Teine osa, Riina ja tema ebaõnnestumised riietega. Sul on süüke müts ja sul oli ka üks teine müts, mis sa ära pesid. Nii pikast mütsis saab selline. Ja ta oli ikka, ta oli ikka suur pehu, mina kantsin seda mingi üks. Ta oli selline. Käisin kuuri all. Ta oli selline. No nii, tõmbame selleks korraks otsa kokku ja nagu ikka. Kui sulle meeldis see video, siis jätta jäseme pikenduskupöial üles ja...
näeme juba järgmine kord, davai, tšau! Ja ütle, mis maitsega sinu arvates on. On hea või? Tule kui mango. Ei, see on nagu vastik. Ma ei taha nagu mõika. Miks? Ma hea või. Ei, Kreete, sa ei saa minna nüüd niimoodi lahkuda. See on ebaviisakas. Söö nüüd lõpun ehkki. See inimene kindlasti vaatab, kes andis need komis mulle. Nii lalla. Näita, te sulahti. See on nii loll. Hää küll veel.